ពុទ្ធសាសនាព្រះវត្តតោរតោសម្មាសម្ពុទ្ធសាសនាមុទ្ធសាសនាព្រះវត្តតោរតោសម្មាសម្ពុទ្ធសាសនាមុទ្ធសាសនាព្រះវត្តតោរតោសម្មាសម្ពុទ្ធសាសនាមុទ្ធសាសនាព្រះវត្តតោរតោសម្មាសម្ពុទ្ធសាសនាសូមឲ្យសេរីសួស្តីនិងសេចក្តីសុខដែលកើតមកពីសេចក្តីមិនមានរោគនិងអនាម័យគឺសេចក្តីប្រាជ្ញាទុក ជាទីស្រួលងាយនោះមានដល់អ្នកទាំងឡាយបានគ្រប់កាលដល់តនេះខ្ញុំកណ្ណាសូមអនុអភិធម្មិកប្រធានអ្នកវៈមគ្គិ១ទំព័រទី១អភិធម្មិកប្រធានអ្នកវៈមគ្គិអនុឡោមទុប្រធានខាងចុង สารสารมณะทุกขะปะติจักวิริยะสารมณะทัวคือทัวได้ประกอบโดยอารมณ์นี้แปลทำไมอารมณ์ที่มุ่งแปลทางเจียกุศลอกุศลนั่งวิบากนงผูกบุญอาเคียเกริยาอาภิกรภูมิ 3 อาศัยในสารมณะธรรมเติบกะล้างปรุไหตะปัจจัยคือขันธ์ 3 อาศัยในขันธ์ 1 สารมณะอาภิสารมณะในขันธ์ 2 ក្នុងขณะในปฏิสนธิไปอารมณะธรรมบัดนี้ได้ธรรมมันมีอารมณ์ธรรมมีอารมณ์ในក្នុងนี้คือแปลทาคือรูป 1 ឯគឺរូបនិព្វានក្នុងអតថកថាអាស្រ័យនៅសារមណធម៌ទៅកាលឡើងព្រោះទៅហេតុនៃបច្ច័យគឺចិត្តសមុទ្ធានរូបអាស្រ័យនៅសារមណខណ្ឌក្នុងខណៈនៃបរិសន្ធិពេសារមណធម៌ក្តីអារមណធម៍ក្តីអាស្រ័យនៅសារមណធម៌ទៅកាលឡើងព្រោះហេតុនៃបច្ច័យគឺខណ្ឌ 3 ក្តីចិត្តសមុទ្ធានរូបក្តីអាស្រ័យនៅខណ្ឌ 1សារមណ នៅខណ្ឌ2ក្នុងគណៈនៃបរិសន្ធិព្រះអារមណធម៌អាស្រ័យនៅអារមណធម៌ពុទ្ធិ2ទៅកាលឡើងព្រោះហេតុនេះចៃគឺមហាភូតមួយពេលចិត្តសមុទ្ធានរូបកដតារូបនៅឧបាទេយរូបដែលអាស្រ័យនៅពុមហាភូតអាភូតសារមណធម៌អាស្រ័យនៅអានារមណធម៌ ទៅកាលឡើងព្រោះតែហេតុចៃគឺគណៈនៃបរិសន្ធិពួកសារមណខណ្ឌអាស្រ័យនៅវត្ថុសារមណធម៌ក្តីអារមណធម៌ក្តីអាស្រ័យនៅពួកអារមណធម៌ទៅកាលឡើងព្រោះចៃក្នុងគណៈនៃបរិសន្ធិពួកសារមណខណ្ឌអាស្រ័យនៅពួកវត្ថុកដតារូបអាស្រ័យនៅពួកមហាភូតសារមណធម៌អាស្រ័យនៅសារមណធម៌ផងនៅអា นารมณธรรมผองเติบกาลังโดยให้ใจเติบในขณะในปริสันทิขันธ์ใบอาศัยในขันธ์ใบสารมณธรรมสัมรันมณะผองในขันธ์ปีอารมณธรรมอาศัยในปุสารมณธรรมผองในอารมอนาอนารมณธรรมผองเติบกาลังโดยให้ใจจิตวุฒิธรรมอาศัยในสารมณขันธ์ผองในมหาภูมิผองในขณะในปริสันทิไป สารมณะก็ได้อารมณะทว่าก็ได้อาศัยในปุสารมณะทองทอดฟองในอนารมณะทว่าฟองเติบกาลังผู้หายใจในขณะในปริสันทิขันใบอาศัยในขันมวยสารมณะฟองในปุถุฟองในขันปีกาณาตาอุปัสสัยในสารมณะขันนะผู้มหาผู้ฟองตัวที่ใบปีสารมณะทว่าอาศัยในสารมณะ ធរទៅកាលឡើងព្រោះអារមណបច្ច័យគឺខណ្ឌ3អាស្រ័យនៅខណ្ឌ1នៃសារមណៈនៅខណ្ឌ2ភិបន្ទាដេសន្ធិសារមណធរអាស្រ័យនៅពួកណាអានារមណធរដែលកាត់ឡើងនៅពួកណាអារមណធរអារមណបច្ច័យគឺគណៈនៃបរិសន្ធិពួកសារមណខណ្ឌអាស្រ័យនៅពុទ្ធោសារមណធរអាស្រ័យនៅសារមណធរផងណាអានារមណធរផងទៅកាលឡើងព្រោះតែអារមណបច្ច័យក្នុងគណៈនៃបរិសន្ធិខណ្ឌ3អាស្រ័យខណ្ឌ1សារមណៈផងដោយវត្ថុផងនៅខណ្ឌ2ចឹងព្រួយ3អ្នក
không hai mươi chai này miền vừa đẹp bằng bốn không ra một chai miền vừa bay nó đẹp bên chai miền vừa pram không ăn ra bên chai miền vừa bay nó xem anh ra bên chai miền vừa đẹp bay nó sa chỉ bên chai miền vừa bốn không anh nhận bên chai miền vừa bốn không ni sẽ giao bên chai miền vừa bốn không ở bạn đi sẽ giao chai miền vừa bay không bên chai đẹp chai miền vừa bốn không xem anh bên chai miền vừa bốn không cầm chai miền vừa bốn không bạn chai miền vừa bốn không hàng chai miền vừa bốn không tri chai miền vừa bốn không nói chuyện phải chạy miệng rạp buồn khổ mẹ phải chạy miệng rạp buồn khổ nông xăm dựa ta phải chạy rạp bay khổ nông bị dựa ta phải chạy miệng rạp buồn khổ nông ăn thêm chạy miệng rạp buồn khổ nông nạt thêm phải chạy miệng rạp bay khổ nông bị ta phải chạy miệng rạp bay khổ nông ăn bị ta phải chạy miệng rạp buồn bó thị buồn buồn sàm nạ thoa sài nơi sàm nạ thoa được cả là pro hẹn được dài cử can bè sài nơi à hẹn được cả can mùi sàm nạ thoa nâu khăn bị không cần này à hai tất cả bệ sanh thị mô hạ khi chân lâm đầu chỉ cha chân lâm đầu cha sau này nếu bộ khăn đang chân lâm đầu chỉ cha chân lâm đầu cha anh là ram nát thua sai đời sa ram nát thua tất cả làm pro đại hạnh chạy cứ chất một thanh lục nếu bộ hai cả bệ đệ sanh thị à sai nếu bộ hai tất khăn chia sa ram nát asa ramana thua cái đây pu ana ramana thua cái đây là pu sa ramana thua tất cả là pu nhẹ hay tha tất cả bị chạy cứ khăn bay asa chật một thằng lục cái đây mà thấy asa đây là pu hay a hay tất cả khăn mùi chia sa ramana là pu khăn pi a hay tất cả phải chọn thì a ramana ana ramana thua asa đây là pu ana ramana thua tất cả là pu hay nè hai bên trái chia Mahaput muối Asanya sát Saramana thoa sợi nơ an à Saramana thoa tất cả là pru nè hai bên trái nông cạn này à hai tất cả ba hệ sanh thị pu Saramana khăn sợi pu sợi nơ vật thổ pu ti pram Saramana thoa cái đây an à Saramana thoa cái đây sợi nơ an à Saramana thoa tất cả là pru nè hai bên trái cứ nông cạn này à hai tất cả bệ sanh thị Saramana khăn sai nơi vật thổ cả đa ta ruột sai nơi Mahaput Saramana thoa sai nơi Saramana thoa phó sai nơi Anna Saramana thoa phó tất cả là pru hai đồng chạy nông cạn này à hai tất cả bệ sanh thị khăn bảy sai nơi khăn bảy Saramana thoa phó phổ vật thổ phó phổ khăn pi nơi khăn pi Anna Saramana thoa sai nơi Saramana thoa phó đời anh làm nạ thọ phong tất cả là của nẻ hạnh trái cứ chật mật tha đủ chia nẻ hai đập bệ sanh thị hai đập bạ cả bệ sanh thị này nếu phụ hai tất cả khăn sa chia sa làm nạ phong phụ phụ mà phụ phong sa làm nạ thọ đây anh là ha làm nạ thọ đây này nếu phụ sa làm nạ phong là anh là làm nạ thọ phong tất cả là nếu phụ nà nẻ hai tất cả bạ trái nông hà là khả năng này hai a hai tất cả bà đệ sân thị khăn bè sài là khăn mùi chia xa ra mà nạ phong nơi vật thủ phong nơi khăn phí phong cả đá thả rút bà sài là phụ xa ra mà nạ khăn phong đòi à nà và hạ phụt phong rằm à nà ra mà nạ thua sài nơi xa ra nằm thả tất cả là phụ xa ăn ra mà nạ bà cháy chất phụ thả rút sài là phụ xa ra mà nạ khăn khăn bà đệ sân thị phê anh na ram nạ thua sai nè phụ anh na ram nạ thua phụ tí năm mươi tiêu cả là phụ ta anh na pro nè ram nạ bị cháy đó hộ đó phụ ta sinh nhà sản anh na ram nạ thua sai nè sa ram nằm thua nâu anh na ram nạ thua còn tiêu cả là phụ ta anh na ram nạ bị cháy chết cái số tâm hoàn thành rồi sân thị nè sai nè phụ Saramana khan phong nơ phụ ám hà phụ phong chạy bệnh phụy nơ mùi khăn nông nẹ hai bạch cháy nẹ miên bạch bạch bụt khăn nông nẹ ả ra nà bạch cháy miên bạch bạch khăn nông nẹ ả thơ bạch cháy miên bạch bụt khăn nông nẹ ả nà ra bạch cháy miên bạch bạch khăn nông nẹ xa mân nà ra bạch cháy miên bạch bạch khăn nông nẹ ả nhà bạch cháy miên bạch bạch khăn nông
Nóng là rằm nằm chạy mì vẹt bay bữa hai bữa chạy kỵnong anh em chạy mì vẹt bùn nèo bay kỵnong a rằm nằm chạy mì vẹt bay bữa nèo hai bữa chạy kỵnong sạch mì vẹt bùn nèo bùn kỵnong nèo chạy mì vẹt bùn kỵnong bì tập chạy mì vẹt bùn sa ai sa chị tập vẹt và đội kỵnong nèo ba để chạy vẹt đai bọn tìm phở bay chạy vẹt bùn Saram nạ thoa bước ai nâng saram nạ thoa tập cả lá bước ta hẳn chạy nâng vẻ vầy nâng vẻ sân thư vẻ đây nói bạc đi chạy vẻ vẻ này Anna ram nạ thoa bước ai chân anna ram nạ thoa tập cả lá bước hẳn chạy cư mha phụ mùi bê chân một thà rụng mùi cả đá thà rụng mùi bà thị rụng mùi nâng bước ai phạm phụ tử rụng saram nạ thoa bước ai chân anna ram nạ thoa tập cả lá bước hẳn chạy nâng bước saram nạ khăn bước ai nâng bước vật hộp Nong gần đây với sân thị bố sarah mân khan bố phải nữa tho sarah mân tho phải alarm nát hoặc lấy bố phải nữa bố nát mặt hoặc gần lắm bố tay hai chai bố sarah mân khan bố phải nữa bố tho nát chữ tho kia với sân thị bố phải nữa bố hai bố sarah mân bố phải nữa bố sarah mân tho nói alarm nát hoa phong bố gần lắm bố hai chai bố khan bay bố phải nữa khan mùi sarah mân hoa nữa bố tho phong nữa khan bì phong với sân thị phong nát lắm nát hoa bố phải nữa sarah mân hoa nữa ពុអនារម្មណៈធម៌ផងទៅកាលានុហេតុនិយាយនឹងចិត្តមិនឋានរូបបរិសន្ធិផ្អែកនឹងផ្អែកទៅលើសារមណៈខណ្ឌផងនឹងសមាធិផងផងទីប្រាំបីសារមណៈធម៌ដៃអនារម្មណៈធម៌ដៃពុផ្អែកជាមួយសារៈនាមតផងដោយអនារម្មណៈធម៌ផងទៅកាលានុហេតុនិយាយនឹងឯខណ្ឌបីពុផ្អែកខណ្ឌមួយសារមណៈផងដោយវត្ថុផងនៃខណ្ឌពីរចិត្តមិនឋានរូបផងបរិសន្ធិពុផ្អែកជាមួយណាសារមណៈខណ្ឌផងដោយមហាភូផង ដល់សារមណធម៌ពឹងផ្អែកនឹងសារមណធម៌ទៅកាត់ឡើងព្រោះអារម្មណ៍ចៃដែលខាន់3ពឹងផ្អែកខាន់1សារមណនេះខាន់2បរិសន្ធិសារមណធម៌ពឹងផ្អែកនឹងអារម្មណ៍របស់កាត់ឡើងព្រោះអារម្មណ៍អារម្មណ៍បច្ច័យគឺចក្ខុវិញ្ញាណពឹងផ្អែកនឹងសកាយយត្តយត្តនៈនឹងកាយវិញ្ញាណពឹងផ្អែកនឹងកាយយត្តនៈពួកសារមណខណ្ឌនឹងបរិសន្ធិពឹងផ្អែកនឹងវត្ថុសារមណធម៌ពឹងផ្អែកនឹងសារមណធម៌ផងអាណា រមណៈធម៌ផងទៅកាត់ឡើងពូពោះណារមណៈបច្ច័យនឹងខាន់វិញពឹងផ្អែកនឹងខាន់មួយច្រឡំដោយវិចក្ខុវិញ្ញាណផងដោយចិត្តផងជាអ្នកផងនឹងខាន់ពីរផងច្រឡំដោយកាយវិញ្ញាណពេចខាន់3ពឹងផ្អែកនឹងខាន់មួយដោយសារមណៈផងដោយវត្ថុផងនឹងខាន់ពីរនឹងខាន់វិញបច្ច័យទី3ពួនពោះទី4 11នឹងហើយបច្ច័យខាងរៈបពួនក្នុងរមណៈបច្ច័យមានរៈ3ក្នុងអ្នកអធិរបច្ច័យមានរៈ4ក្នុងអ្នកនឹងរមណៈបច្ច័យមានរៈ3ក្នុងអ្នក សម្មាស្នងសម្មាណរៈបច្ច័យមានរៈ3ក្នុងសញ្ញារៈបច្ច័យមានរៈ9ក្នុងអញ្ញមញ្ញបច្ច័យមានរៈ6ក្នុងស្នេសយៈបច្ច័យមានរៈ9ក្នុងឧបនិស្សយៈបច្ច័យមានរៈ3ក្នុងបរិយត្តបច្ច័យមានរៈ3ក្នុងអសវនៈបច្ច័យមានរៈ3ក្នុងកម្មបច្ច័យមានរៈ4ក្នុងវាបច្ច័យមានរៈ4ក្នុងហាបច្ច័យមានរៈ4ត្រីបច្ច័យមានរៈ9ក្នុងឈិនបច្ច័យមានរៈ4ក្នុងយ៉ាបច្ច័យមានរៈ4ក្នុងសម្មាណរៈបច្ច័យមានរៈ3ក្នុងវិយុត្ត
ខាន់3 ប្រវែងខាន់1 ច្រឡំដោយចាត់ហុកវិញ្ញាណ
phong đã chặt phải như đã phong khăn phí cho lòng đã cài nhiên phong về khăn bấy bước vào anh khăn mùi sẽ làm đã phong đòi vật thuộc phong đã khăn phí phong về đây sẽ thị anh đã làm đã thuộc bước vào anh đã sẽ làm đã thuộc đã anh đã làm thuộc phong từ còn làm bố ta để hai đứa cháy chất một thang rưu về đây sẽ thị bước vào anh đã phụ sẽ làm đã khăn phong đòi hạ phụ phong sẽ làm đã thuộc ở đây anh đã làm đã thuộc đây bước vào anh đã sẽ làm đã thuộc đã anh đã làm đã thuộc phong từ còn làm bố đã hạ cháy khăn vây bước vào anh khăn mùi nó sẽ làm sa ram na phong đại ha vật thổ phong đã chết một hàng phong bậc ai nâng khăn phi phong đại sa ram na khăn phong đại maha phun phong nâng cả nơi bồ đề sanh thế bảy đọc bồi khăn bảy bậc ai nâng khăn nâng khăn nâng nâng khăn phong đại khăn bồi nâng cả nơi na phong đại vật thổ phong nâng khăn phi phong cả nơi trụ phong bậc ai nâng sa ra mà nạ khăn phong nói mà hạ phụ phong đi tui đọc bầy nè ai với chai mê vỡ đạm buôn khăn nói đọc chai mê vỡ bầy nè thấp thầm chai mê vỡ đạm buôn khăn nói nè đọc chai mê vỡ bầy khăn nói nè sa mạ non đọc chai mê vỡ bầy khăn nói nhập nhập chai mê vỡ bầy khăn nói nè bạn đi chạy dọc chai mê vỡ bầy khăn nói nè bởi chạy tạm chai mê vỡ đạm buôn khăn nói nè chạy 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 mê vỡ đạm buôn khăn nói nè sẽ đạp chai miệng bụng không nên cầm chai miệng bụng không nên bạc chai miệng bụng không nên hạt chai miệng bụng không nên trim chai miệng bụng nông nè chim chai miệng bụng không nên mẹ chai miệng bụng không nên sầm bì đập chai miệng bay không nên bị biểu tập chai miệng bẹp pi không nô anh là thầy chai miệng bẹp bay không nô bị tập chai miệng bay đập buồn nông nè làm nạp chai miệng bẹp bay lúc hai tập chai nè thầy tập chai miệng bẹp buồn tình ruồi bập bầm nó làm nạp chai miệng bẹp bay không nè hai chai nè nó nằm trong trái như vậy bay nó nè sang như trái như vậy nó sang như trong trái như vậy buồn để chúng tôi nó mẹ trái như vậy bay nó áo biết cái tạm trái như vậy buồn nị xây giả với rẻ đôi chiến đôi bạch trái với rẻ đài còn thì đọc phí sang sẽ thả với rẻ đọc vào mũi sao đặt là mình thoát cho lòng đôi sao đặt là thoát được tôi cả lần hai bạch trái này khăn bay cho lòng đôi khăn mũi xa chia xa rồi nè vậy đôi chia xa ra mà nè khăn phí cho lòng đôi khăn nâng cho lòng nâng khăn phí đập rồi mùi nè hai bạch trái miên vẻ mùi khăn ông ở rộng là bạch trái miên vẻ mùi khăn ông anh thấp đây bạch trái miên vẻ mùi khăn ông bạch trái nè ơ nó sẽ tăng miên vẻ mùi nông ạ vì cái tạo bạch trái miên vẻ mùi đập rồi mùi xa ra mà nè thua cho lòng đôi xa ra mà nè thua thấp cả là ông nữa bố nè hai bạch trái nâng khăn bây cho lòng đôi à hai tất khăn hai tất cả khăn mùi đại sư ram na nâng khăn phí mô hạ chư lâm đời phục khăn chư lâm đời chư cha chư lâm đời ổn cha nguyên tuổi đập đập buồn nông nẻ hai bên trái bẹ mùi nẻ thêm bên trái bẹ mùi nông nẻ bên chiều trái bẹ mùi nông nẻ bên trái chiều trái bẹ mùi nông nẻ sau đám trái bẹ mùi nông nẻ cầm trái bẹ mùi nông nẻ vạt trái bẹ mùi nông chiều trái bẹ mùi nông nẻ trái bẹ mùi nông nẻ vừa đập trái bẹ mùi rót thêm phí giang ní cái ní cái đấy xăm phải dựa được về rẻ đây bản đất có bảy thủy chồng còn thì đọc bảy quanh hà bởi rẻ thầy sẽ làm một nạ thoa dịp chạy nên sẽ làm nạ thoa đại hạn dịp chạy hư phụ hạn sẽ làm một nạ dịp chạy nên bởi sân thị phụ xăm dựa được khăn đại hạn chạy sẽ làm một nạ thoa dịp chạy nên ả nà ra một nạ thoa chỉ hạn dịp chạy nên phụ hạn xăm ra làm một nạ dịp chạy hư phụ bởi sân thị chân một thái rũ chỉ hạn dịp chạy sáram nạ thoa dịp chay nên sáram nạ thoa phong đại na ram nạ thoa phong đại hạn dịp chay cư phụ hạn nên sáram nạ thoa sáram nạ thoa dịp chay nên bồ đề sanh thị cư phụ sam yết đặc khăn phong nạ phụ sập một thành rụp phong đại hạn dịp chay một phẩy mũi sáram nạ thoa dịp chay nên sáram nạ thoa đại ram nạ dịp chay ở tiên sơ nơi bằng sơn cha na nơi cơ sơ tri ở địa nơi prop nơi cơ sơ nơi phê tôm nô cả làng phu ta cơ sơ nơi thọ tu sám hối nông cam muôn nơi chiến âm pi chiên pro pre để giác cha na nô cốt được phù nô vô để tiền nhà phù pre an giác chân âm pi mẹ cha na nô mẹ cha na nô phò có thì nó buồn cha na nô phù cái lẽ là phù cái lẽ bị lạc quan hỏi cha na nô phù cái lẽ đại sự cật cần hỏi nô phù cái lẽ là sám hỏi nông cam muôn phù sám lại khăn tham mình tiêu phê tôi nó cả là bậc cô đang hỏi nhất chân nơi phụ đại bậc quả đại sư đạo sư đạo đại chật đại chế tạo bậc vị nhiên ác ca sanh chật vị thế nào nhiên năng chật vị thế nào cái nhân chật là như nào chiếu trái này đi vào sinh nhân đi sinh nhân như nào đại sư đạo mà nạp khăn chiếu trái này cam cha nào của thị thế nhiên chế tạo bậc vị nhiên tổ pe ni sa ni sa tự nhiên giả tha cấm mũ cả tự nhiên anh nào cả tăng sự nhiên
Ramana chi vật chạy nè na Ramana chi vật chạy bạch cha chi vật chạy đại vật muội phẩy phẩy Ramana thoa chi vật chạy nè Ramana thoa đòi sư vân nạp bạch chạy nông vật muội phẩy phẩy Ramana thoa chi vật chạy nè Ramana thoa đòi cầm chạy văn đó sa chi ta nâng nâng niên niên khả ni ca sa chi ta cư Ramana chi vật nạp chi vật chạy nè phụ khăn nè xâm dự định khăn đòi và cầm một chạy của tỷ đồng bốn ai niên niên khăn đi cả đòi xa rõm là chạy nạ chạy chạy nạy của sự vật khăn đòi cầm chạy xa rõm là thua chạy chạy nạ nạ rõm là thua đòi cầm chạy bắt đòn xa chia ta niên niên khăn đi cả xa chia ta xa xa rõm là chạy tên nạ chạy chạy nạy của chân bản thân rụ đòi cầm chạy ai của niên niên khăn đi cả nạy của xa rõm là chạy tên nạ chạy chạy nạy của cả đá thật rụ đòi cầm chạy sa ram na thoa chỉ chạy nên sa ram na thoa đói ăn na ram na thoa phong nông cầm chạy bắt đo sa chiết tam nên niệm khẩn ca sa chiết na sa cứ sa ram na chết tân na chỉ chạy nên phụ sam yết ta khăn phong na phụ chết ta một thàn đục phong cầm chạy ai niệm khẩn ca cứ sa ram na chết tân na chỉ chạy nên bị bạc khăn phong đói bắt đo ta đục phong nên cầm chạy và thấy buồn sa ram na thoa chỉ chạy nên sa ram na thoa đói vì bạo cháy cư miên về đạo bầy thông qua chứ là phầy tạm sạch sẽ làm là thôi chứ bị cháy thì sẽ làm là thôi đòi hàm cháy cư miên về đạo bầy ăn na ra mà nạn thôi chứ bị cháy này ăn na ra mà nạn thôi đòi hàm cháy cư kèo lưng cả ra hàm chứ bị cháy cài nước hoàn đó à hàm cháy tạm sạch mùi sẽ làm là thôi chứ bị cháy sẽ làm là thôi đòi tri bị cháy cư miên về đạo bầy ăn na ra mà nạn thôi chứ bị cháy này ăn na ra mà nạn thôi đòi tri bị cháy miên rụt chứ bị tình tri bị cháy chỉ cả đa đa lúc đòi đơn tri bị cháy ăn na ra mà nạn thọ chỉ bị cháy nơi xa ra nọ thọ đơn tri bị cháy cứ chả khổ đơn tri chả khổ gì vì nhiên cái gì cả đơn tri bị cháy cái nhiên đòi đơn tri bị cháy xa ra mà nạn thọ cái đây là na ra mà nạn thọ cái đây kia xa ra mà nạn thọ đơn tri bị cháy cứ chả khổ đơn tri chả khổ vì nhiên cái đây chỉ bị cháy này khan cho nó lắm đây chả khổ vì nhiên đại ân tri được cháy cai nhận ân tri cái đây cái vĩ nhiên cái đây chịu cháy mình khăn để cho lòng đòi cai vĩ nhiên đại ân tri và cháy vô tình hình mũi sám pi sa ram na thoa chịu cháy nè na ram na thoa đòi chiên là phải cháy người đẹp bay cháy mẹ cháy đấy người đẹp bay chịu cháy nè sam chịu đẹp cháy người đẹp mũi sám sợ bay sa ram na thoa chịu cháy nè na ram na thoa đại vị phải yến tạ bị cháy nên sa chiếm cháy bị cháy chiếm cháy đến cuối anh nam làm thọ chiếm cháy nên sa làm làm thọ đòi vì yến tạ bị cháy bán đòn sa chiết tan bồi chiết tan sa chiết tan chiếm là bị đế sanh thế chiếm nhà vật thọ chiếm bị cháy nên sa làm làm khăn phụ vì yến đặt khăn bồi chiết tạ vì chân hoa yến tạ là chiếm cháy nên chặt khổ nhiên cái yến tạ là chiếm cháy nên cái nhiên đòi vì yến tạ bị cháy sám sợ buồn sa làm làm thọ chiếm cháy nên sa làm làm thọ đòi à thế hào bất chạy nó khăn mũi sầm nã sầm nã chỉ bất chạy nên khăn bảy nã thế chạy khăn vì bồ đề sanh thì sầm nã thua chỉ bất chạy nên anh na sầm nã thua đa nên thì bất chạy bạn đa sa chia ta nam bất cha chia ta đến cuối sầm nã thua chỉ bất chạy cuối sầm nã thua còn vẫn vui vui anh na sầm nã thua phong đa nên thì bất chạy mọi đôi khi nên bồ đề và để bồ đề anh na sầm nã thua chỉ bất chạy nên anh na sầm nã thua đa nên thì bất chạy cứ mua hà phụ mũi bạn đa nở phụ nà ram na thoa chi vật chay này của sa ram na thoa na thế vật chay và nó sa chi vật chay người chiết ta sa chiết ta chư nên các đại sư thi niệm thuật này chay nông sa ram na khăn đòi thế vật chay ai bồ đề chiết ta chư nên chắc khổ nô vật thô tham bình tiền về tu nô các lang của cô khởi nô rụp đại tập chắc khổ nô sum lê đại tập sa thật thiên nô rụp pa yết na chi vật chay này chắc khổ nhiên pa tập yết na chi vật chay này cai nhiên chắc pa yết na chi vật chay này chắc khổ nhiên cái nhân tân chiếm chạy cái nhiên vật thô nhân chạy đấy sa ra môn là khăn đại thế chạy sa ra môn là thọ đây anh ra môn là thọ đây nên sa ra môn là thọ phong nên thế chạy phong bạn đo giải chiến với chia thân giải chiến khăn mũi cho lâm đo chặt khổ nhiên cái đây chặt thoa như đang đây chiếm chạy khăn bảy đo giải thế chạy khăn quỳ khăn mũi cho lâm đo cài nhiên cái đây và đi phải bảy cái giai đoạn này cái chia bên trái này khăn pi là thể bên này bên trái này khăn muối khăn pi khăn khăn muối sa ra nằm này cái đây vật thô cái đây chia bên trái này khăn bây giờ thể bên trái chia bên trái chia bên trái khăn pi và để sẵn thì sa ra nằm là thô đây là ra nằm thô cái đây chia là ra nằm thô chia đòi thể bên trái là
đó là sa chiết ta bồ tát chiết ta hà nên tri sa chiết ta phụ sa ra mình khó khăn cái này ta hạt phụ đề chiêm trai này phụ bồ đề sanh thị phụ sa bồ đề tha sa môn than hà lục đòi thể trai bồ cha chiết cứ phụ sa ra mình khăn đòi cầm lực ra hà cái này thể trai này cái ni đòi thể trai bồ cha chiết cứ sa ra mình khăn cái này phụ chi vật tân tri cái này chiết trai này phụ cái đó tự đòi thể trai sam chấp ram nè hạt trái mình vừa bay là làm trái mình vừa pick nó thành trái mình vừa buôn nó làm trái mình vừa buôn nó xem bạn nó làm trái mình vừa buôn nó sang kiếm trái mình vừa pull nó nhắm trái mình vừa buôn nó đi dọc trái mình vừa pull nó bắn mình dọc trái mình vừa pick nó bơi chiếc trái mình vừa buôn nó chạy chiếc trái mình vừa buôn nó xem làm trái mình vừa buôn nó cầm trái mình vừa bay nó bắn trái mình vừa bay nó hạt trái mình vừa buôn qua tìm thấy buồn non tìm chạy như là của môi nói chuyện chạy như là bay non mẹ chạy như là bay non sao như là chạy như là môi non vì được tập chạy như là pi nó thêm chạy như là pel non nó thêm chạy như là môi non vì được tập chạy như là môi non vì được tập chạy như là pel sao sợ môi sao làm là thua chịu chạy này làm là thua là làm mình là phải chạy chịu chạy này sao chỉ tập chạy chịu chạy này ông phải chịu chạy là chịu chạy đòi cảm chạy sao làm là thua chịu chạy này anna làm mình là thua đói sa chi động chay chịu chay động chay chịu động chay chịu chay cầm chay sa ram na thoa chịu chay nay sa ram na thoa còn lại na ram na thoa còn sa chi động chay chịu chay nay cầm chay là na ram na thoa chịu chay nay an na ram na thoa đói sa chi động chay chịu chay đói a ha chay chịu chay nay tri bị chay an na ram na thoa chịu chay nay sa ram na thoa nay an na ram na bị chay chịu chay đói sa chi động chay chịu chay đói độ phải chịu chay chịu chay bởi vì chúng ta phải chạy xa ra mà nạ thuốc để nạ ra mà nạ thuốc để chạy nây xa ra nằm thuốc đòi xa chạy bởi vì chạy bởi vì chạy là bởi vì chúng ta phải chạy xa ra ra mà nạ thuốc để nạ ra mà nạ thuốc để dùng chạy nạ ra mà nạ thuốc xa chạy bởi vì chạy dùng chạy đòi xa chạy bởi vì chạy dùng chạy dùng chạy dùng chạy dùng chạy dùng chạy xàm bởi nông nạ hai bởi chạy miền vừa đạm bởi nó ra ở rộng chạy miền vừa đạm bởi nông nạ xa mạng nên làm chạy miệng bơ nó sẽ chỉ được chạy miệng bơ mũi nó nhảy mình chạy miệng bơ mũi nó đi chạy chạy miệng bơ mũi nó nẹo và đi chạy chạy miệng bơ nó nẹo bơ chỉ được chạy miệng bơ nó nẹo bơ chạy chỉ được chạy miệng bơ về nó nẹo nẹo chạy miệng bơ nẹo sao miệng được chạy miệng bơ mũi nó nẹo nhiều trong chạy miệng bơ cam nó nô và thể chạy miệng bơ buôn nó nô nát thể bị chạy miệng bơ nó nô bị tạm chạy miệng bơ nó nô à bị cái tạm chạy miệng bơ buôn cam sam cùng cùng bay nông nẻ ra nào bị chạy như vậy bay pro ra hai bị chạy nông nẻ thông tin chạy chạy bay nông nẻ xong giờ được chạy như vậy bay nông nẻ nhảy nhảy chạy như vậy muối nông ba đi dùng chạy như vậy bay bay nông nẻ nẻ chạy như vậy bay nông nẻ xong giờ được chạy như vậy muối nông nẻ bị tạm chạy như vậy muối nông nô là để bị chạy như vậy bay nông nô bị tạm chạy như vậy bay qua tim thấy bên muối chạm muối nó làm làm chạy như vậy bay nông nẻ hai bị chạy nông nẻ thông tin chạy như vậy buồn nông nẻ nông làm chạy như vậy muối hai nó lo nó mi tất cả để mình được có bảy tuổi nhà nước cho nó mi tất cả đạo trái mi vậy phật chọc saramana tất cả chật tất cả và để việc ra sai sập nô chật tất thọ chật thọ thọ mình mình chỉ chật thọ mình chật nó chật bị ấy cứ bạn đó nó mi tất cả khăn sinh nhà khăn sang khả là khăn nó rút tiền à sai nô chật thọ mi này ta chạm khổ vị nhiên sao tạo vị nhiên thiên vị nhiên chiều hà vị nhiên cai vị nhiên nô vị nhiên mà nô vị nhiên thiện nó thạc thà tâu ca lam pro hạ trái phụ sam bị dứt tật khăn cái đây chật môn thằng rụp cái đây trái nó phụ chật nơi sam dứt tật khăn nâng cả đa tà rụp trái nó phụ chật khăn nặng nó bị sanh thị nô chật thọ trái nó nô chật thọ tâu ca lam pro hạ trái cứ khăn phí đây chật môn thằng rụp cái đây trái nó khăn mùi mình men chỉ chật khăn mùi cái đây chật môn thằng rụp cái đây trái nó khăn quý nó có đạp đến thân thị vật thổ là trái nó phụ khăn phụ khăn trái nó vật thổ trái nó hạ phụ mùi về chất thổ trái nó nấu chất thổ được cả làm phụ hai đôi trái chất trái nó phụ khăn một mến chế chất nó có đạp đến thân thị chất trái nó phụ khăn một mến chế chất hình phân nó có đạp đến phụ đệ sân thị chất trái nó vật thổ chất thổ nấu chất thổ chất thọ ái nơi phụ nô chất thọ tất cả là pro hành chạy cứ khăn phí cái đây chả phụ chất cái đây
chân một thà lục đè tay nó khăn mùi hôn mẹ chia chân là vô khăn phí nó khả nạ đi bởi xuân thị khăn phí cái đây chất cái đây chả cả đá thà lục cái đây ạc lây nó khăn mùi hôn mẹ chia chân khăn mùi cái đây chất cái đây chả cả đá thà lục ạc lây nó khăn phí nó khả nạ bởi xuân thị chất cái đây xăm dụ tạc khăn cái đây ạc lây nó vật thô nô chất thô ạc lây nó chất thô phong nô chất thô phong tự cả làm của hạ lục chay nó khăn phí cái đây chất một thà lục đè tay nó khăn mùi hôn mẹ chất phong chất nơi chất phong nó khăn phì nó gặp mình sân thị khăn phì cái đây nơi chất át ta rụ trái nó khăn mùi con nguyên chỉ chất phong nơi chất phong nơi chất phong khăn phì nó gặp mình sân thị nô chất khăn trái nơi chất phong nó gặp thổ phong trái sân mùi nô chất phò trái nơi chất phò tự cảm lãng phù nó gặp mình trái phù xăm bình thức khăn trái nơi phù chất nó gặp nơi bởi sân thị phê nô chất phò trái nơi nô chất phò tự cả lãng nơi rằm nằm chạy nơi khăn phía trái khăn mùi mần mẹ chất của tìm phần bầy khăn phì vụ khăn mùi vụ khăn ở trái nơi vật thuộc nó gặp để sân thị chất thò trái nơi nô chất thò tự cả lãng phù rằm nằm chạy phía chất ở trái nơi nô chất khăn nơi gặp nằm để sân thị chất ở trái nơi vụ nô chất khăn nó gặp nằm để sân thị chất ở trái nơi vật thuộc chất đây nô chất cái đây ác lây nơi nô chất thua cấp cả làng phô đàm nằm cháy nằm chất khăn phí chất hà đây ác lây nơi khăn mùi mân mên chết chất hà là khăn phí ác lây khăn phí nó gặp nằm để sân thị khăn phí cái đây chất cái đây ác lây nơi khăn mùi mân mên chết chất nó khăn phí nó gặp nằm đây và để sân thị chất cái đây phụ xăm dụ đặc khăn cái đây ác lây nơi vật thuộc nô chất thua ác lây nơi phụ chất phong nơi nô chất thua phong tự cả làng phụ đà rằm nằm chạy khăn phí ác lây nơi khăn mùi mân mên chết chất phong nơi chất phong nơi khăn phí nó gặp nằm để sân thị nô chất tất khăn ác lây nơi chất phong nơi vật thuộc phong nơi bên cùng sai sắp phí nô hẹn được chạy nô mùi rạp phạm nà rằm nằm chạy rạp phạm nô thật được chạy rạp phạm nô nè nô nằm nằm chạy mùi rạp phạm nô xâm mạ năm đạo bị chạy miệng đẹp ram khôn sai chỉ đạo bị chạy miệng đẹp ram nói nhiều mình nhảy miệng đẹp ram khôn đi chạy bị chạy miệng đẹp ram một trăm chín mươi chạy miệng đẹp ram bây giờ đạo bị chạy miệng đẹp ram ngõ xem đạo bị chạy miệng đẹp ram một phần tiền thì cũng buồn nó cam chạy miệng đẹp ram nó bạn chạy miệng đẹp ram nó ham chạy miệng đẹp ram nó tìm chạy miệng đẹp ram chiếm chạy miệng đẹp ram nó đẹp chạy miệng đẹp ram khôn xăm nhớ bị chạy miệng đẹp ram khôn bị nhớ đạo bị chạy miệng đẹp ram khôn tìm chạy miệng đẹp ram khôn ăn thịt ăn đi làm con nong ha ăn thịt đi chạy miêu làm nong ăn cái đạp chạy miêu làm nong ăn cái đạp chạy miêu đạp làm bật tơ sọc ra ai ơi sao vậy nô chật đã thua ăn say nô chật thua được cả làng phụ ta hại đi chạy phụ xong như một khăn cái này phụ sân một khăn cái ăn say này à hại tất cả chết không có nạn này à hại tất cả có để xong thị mô hạ cho lòng đời chữ cha cho lòng đời chạy tay nơi chật chỉ làm đôi chiếc cha chỉ làm đôi cha nô chặt thò tay nữ nô chặt thò tất cả lại nâng hai đôi chạy nâng khăn phi cái đây chặt một thằng một cái đây tay nữ hai tất cả khăn phi một mềm chặt nâng khăn phi nâng miên cả và để sẵn thị nó hỗn nó phụ ánh nhà sạt mồ hạ chỉ làm đôi chiếc cha chỉ làm đôi cha tay nữ phụ khăn chỉ làm đôi chiếc cha chỉ làm đôi cha chặt thò tay nữ nô chất thoa tự cả làng phụ nữ hành chạy cứ chất say nơi à hai tất cả khăn mần men chỉ chất nô cái nạn này à hai tất cả vấn đề dân thì chất ở say nơi phụ khăn mần men chỉ chất này cái nạn này à phụ à hai tất cả vấn đề dân thì chất ở say nơi vật thổ chất thoa ở đây nô chất thoa ở đây say nơi nô chất thoa tự cả làng phụ hành nhà hành chạy nơi khăn phí ở đây chất ở đây chất vật thà lục đè say nơi hai tất cả khăn đá mần mèn chỉ chất nơi khăn phí về không cần nạn này à hai tất cả vấn đề thì chất cái đây của xăm dược tất khăn cái đè say nơi vật thổ nô chất thọ say nơi chất thọ phong nơi nô chất thọ phong tất cả là đồ nhà hai say cứ khăn phí cái đây chất vật thà lục đè say nơi qua hai tất cả khăn ngồi đá mần mèn chỉ chất phong nơi chất phong nơi khăn phí không cần nạn này à hai tất cả vấn đề thì chất khăn phí cái đây cả đại tài lục ở đây ác lây nơi khăn mùi đá mần mèn chỉ chất phong nơi chất phong nơi khăn phí nè cả nạn này à hai tất cả vấn đề sân thị nơi nô phụ chất khăn phụ nô chất khăn ác lây nơi chất phong nơi vật thổ phong mùa hạ nơi chất lâm đời chuyển cha chất lâm đời chạ ác lây đá chất lâm đời chuyển cha chất lâm đời chạ phong
nông phụ xăm dự đặc khăn phong tái buồn nô chật thoa sai lời nô phụ chật thoa tiếp cận lãng vốn nẹ ả râm nạm cháy ghi chật một thả nụ bụi sân thị ả sai nê chật nô chật thoa sai lời nô chật thoa phong tiếp cận lãng vốn nẹ ả râm nạm cháy ghi chật một thả nụ bụi sân thị ra hồn đó là sinh nhạc xa sai lời vụ nô chật đặc khăn nô chật thoa sai nơi chật thoa phong nơi nô chật thoa phong tiếp cận lãng vô nợ nẹ ả râm nạm cháy ghi chật một thả nụ ả sai nơi chật phong nơi phụ xăm dự đặc khăn phong nơi chất bồn thả rùa sài nơi phụ chất phong nơi phụng hạp phụng phong nơi đạo chất phụng cả đá ta rùa sài nơi chất phong nơi xàm dự đặc khăn phong cả đá ta rùa sài nơi phụ chất phong nơi hạp phụng phong sài sức làm nô chất thoa sài nơi nô chất thoa sức cả láng phụ nẹ thế bởi vì cháy quán vô đạc răng nâng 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 vô cháy phê khăn nông nẹ ổ bà nơi xếp cháy vô đạc bầy chất sài sức phụ mối nô chất thoa sài nơi chất thoa sức cả láng phụ bởi vì đã bắt cháy nên phụ xâm dự đặc khăn ác xây nên một chất khăn nông ả rụp nông chất một thả rụp ác xây nên chất khăn nông cả đạo về lý dân thị phụ xâm dự đặc khăn cái đây cả đá ta rụp ác xây nên chất nâu chất thoa ác xây nên nâu chất thoa tất cả lại nâu nè bởi vì đã bắt cháy cứ khăn phí ác xây khăn vui đá mân mẹn chất chất khăn nông ả rụp nông khăn phí phê nông chất một thả rụp ác xây nên hôn đó ác xây nhà xa ác xây nên nâu chất đặc khăn chất thoa ác xây nên nâu chất thoa tất cả lại luôn nẹp bơi chưa được bị cháy nông nặng hạ đủ chất say nên phụ nô chất đặc khăn nông cả đại bị sanh thị chất say nên phụ thọ chất thọ đây nô chất thọ đây say nên nô chất thọ được cả là luôn nẹp bơi chưa được cháy cứ hạ đủ đặc khăn thì đây chất đây say đặc khăn mũi mình men chia chất nông cả đại bị sanh thị chất đây phụ tam diệu đặc khăn đây say nên phụ thọ nô chất thọ say nên chất thọ phong là nô chất thọ phong được cả là nẹp bơi chưa được cháy nông hạ đủ khăn thì mình quen chỉ chặt phong nơi chặt phong nơi khăn vì nó chặt một thằng đuổi sai nên nô chặt khăn phong nơi chặt phong chặt một thằng đuổi phong sai nơi chặt phong nơi phụ hạ phụ phong nơi làm việc dân thị nô chặt khăn ăn sai nơi chặt phong nơi vật thủ phong làm việc dân thị cả đa ta đuổi sai nơi chặt nơi phụ xăm dự đặc khăn phong cả đa ta đuổi phong sai nơi phụ chặt phong nơi phụ hạ phụ phong phụ vật cha chiến nhà vật cha chiến trái nhà sẽ làm trái từ chặt nô chặt thoa sai nơi chặt thoa từ cả làm luôn nẹt cầm cháy nơi xâm dự tạo chế tình là xây nơi chất nâu chất thoa xây nơi nâu chất thoa tất cả là luôn ta nẹt cầm cháy nơi xâm dự tạo chế tình là xây nơi vụ nâu chất đặc khăn và xâm bấy phía hệ hạ hạ xâm một thàn ốt tổ xâm một thàn nâu chất thoa xây nơi chất thoa phong nâu chất thoa phong tất cả là nơi nẹt cầm cháy nơi xâm dự tạo chế tình là xây nơi nâu chất thoa khăn phong nơi chất phong là xây nơi xây nơi nâu nẹt hai đứa cháy nguyên vật phạm nông nẹ rằm nằm cháy nguyên vật bạch nông nẹ thấp tự cháy nguyên vật phạm nông nẹ nằm rằm cháy nguyên vật bạch nông nẹ xăm dự đồng nằm rằm cháy nguyên vật bạch nông nẹ nhằm cháy nguyên vật bạch nông nẹ phá ra cháy nguyên vật bạch nông phá ra cháy nguyên vật phạm nông nẹ bạch chết vật cháy nguyên vật phạm nông nẹ xây vật nằm cháy nguyên vật phạm nẹ cam cháy nguyên vật bạch nông nẹ bạp cháy nguyên vật phạm nông nẹ hàm cháy nguyên vật bụi nông nẹ thịu cháy nguyên vật bụi nông nẹ chiếm cháy nguyên vật phạm nông nẹ bạch cháy nguyên vật phạm nông xăm dự đặc cháy nguyên vật bảy nông nẹp dự đặc cháy nguyên vật tám nông nô là thể cháy nguyên vật bảy nông nô dự đặc cháy nguyên vật bảy sai số nông buồn nông anh nã hà lâm nạp cháy nguyên vật bảy nông hai đặc cháy nông nẹp thể dự cháy nguyên vật tám đến buồn hà sập nông hà lâm nạp cháy nguyên vật tám tu hai đặc cháy nông năm đặc cháy nguyên vật tám nông đặc cháy tam o nông sáu tam nguyên vật tám nông nẹp cháy nguyên vật bảy nông vi cái tạo cháy nguyên vật tám nông sáu chỉ đẹp chiết tam vô lượng đôi chia ba để trả về đẹp đài của tí sáng sổ buồn và chạy dạng để đẹp sáng sổ buồn nô chất thoa bởi phải nâng chất thoa từ cả làng bố hai đôi cháy nâng của xăm dự đặc khăn đây của chất một thằng lúc này và để sân thị đây bởi phải nâng chất nô chất thoa bởi phải nâng nô chất thoa từ cả làng bố này hai đôi cháy nâng khăn phí cháy chất một thằng lúc này bởi phải nâng khăn mùi đài mân mến chất chất nâng khăn phí phê chia bởi sân thị hồ đâm hạ phút vụ nô chất khăn bưng phải nông nô thổ chất thoa bưng phải nông nô chất thoa từ cả làm bố hẹn cháy cứ chất bưng phải nông nô chất khăn chất bưng phải nông nô thổ nông cả nạn nông nô chất thị chất bưng phải nông nô chất khăn nông cả nạn nông nô chất thị chất bưng phải nông nô thổ chất thoa cả đây nô chất thoa cả đây bưng phải nông nô chất thoa từ cả làm bố hẹn cháy nông khăn phí cả đây chất cả đây chất một thằng lúc đấy bưng phải nông khăn mũi đai nông nguyên chỉ chất đai nông khăn phí
năng chất phong khăn phí bê nô chất phong khăn bởi vì ai nơi chất phong nơi vật thủ phong nó cần ảnh lý à hai tất cả bởi đi xanh thì nô chất khăn bởi vì ai nơi chất phong nơi vật thủ phong phụ khăn để chất lòng đói chạc khu vinh nhiên bởi vì ai nơi chất phong chất phong chạc khu vinh nhiên phong cả gia dân nạp phong bê mô hạt đai chất lòng nói dịch xa chất lòng nơi chạc bởi vì ai nơi phụ khăn đai chất lòng nói dịch xa chất lòng nơi chạc phong nơi chất phong chất đầy mùi bàm hồi ห้าสิบกรัมขนมเนี่ยหายใจเมื่อเวลากรัมขนมอะไรมาใจเมื่อเวลาใจเมื่อเวลาใบปวดที่สามบุญน้องเนี่ยอันเด็กเด็กใจเมื่อเวลากรัมขนมเนี่ยนำรับใจเมื่อเวลาใบน้องเนี่ยสามารถนำรับใจเมื่อเวลาใบน้องเนี่ยอันยามันยามใจเมื่อเวลาใบน้องเนี่ยอุปราชใจเมื่อเวลาใบขนมเนี่ยบริจิตรใจเมื่อเวลากรัมขนมเนี่ยประชาชีพใจเมื่อเวลากรัมขนมเนี่ยเสวนาใจเมื่อเวลากรัมน้องกำใจเมื่อเวลาใบ ใบขนมเนี่ยแบบใจมีแบบพรำขนมหาใจมีแบบมวยเนี่ยตรีใจมีแบบมวยหัวเชียนใจมีแบบพรำขนมเนี่ยมวยหัวเชียนใจมีแบบพรำขนมเนี่ยสามยุทธใจมีแบบใบขนมเนี่ยยุทธใจมีแบบพรำขนมโน่นนะเทพใจมีแบบใบขนมโน่ใบกระต่ายใจมีแบบใบห้าสัมประมวยขนมเนี่ยรำนาใจมีแบบใบขนมหายใจขนมเทพใจมีแบบพรำเต็งปูนห้าสัมตุลกนรำนาใจมีแบบพรำขนมหายใจ นอนนอนหลับใจมีแบบพรำนอนหลับใจมีแบบไม่รู้อภิจิตรใจมีแบบพรำนิสัยเวรัสกระดูกจิปะปัจจัยเวรัสได้สังสัตว์เวรัสห้าสัตว์ใบโนจัตโทจะลำได้โนจัตโทตุกัดลำรู้หายใจคือผู้สามยุทธการจะลำได้จัตโนกระดับได้ประเดี๋ยวสันติไปโนจัตโทจะลำได้โนจัตโทตุกัดลำตุกัดปัตตาจันนตุกัดปิยะ sau cả ba ta dân đi sau cả hòn tổ sa pê ba nước